hkrap kaw de da, ginjaw KBC hte matu. Magam hkritun langai sha, KBC a ginwang langai rai. Grai chyeju kaba sai, ya dai ni kalang mi bai, anhte ndai Indianapolis i IKBC hpung masha ni hte kalang mi bai, hkrum zup lu ai, Karai Kasang a chyeju re ai. Teng sha nga tsun ga nga jang gaw, chyawm gaw, ndai anhte bungli tsam wa ai shaloi hta chyawm gaw, ngai n lawm ai rai nga, i, ndai pulpit exchange a matu re gaw n lawm ai, rai timung, ya hte, bai gali galai n byin lu mat ai masha ni mung bai nga rai jang gaw, sara kapa re ga rai nga. Bai hte tsam hkrum ai mung Karai Kasang a chyeju rai sai, nanhte hte e, maning gaw n rai na sai, 2023, 24 na shaning nnan kaw kun, du, 23 na shaning nnan i, dai shaloi du kau da kaw na lata rai sai, ngaw, bai hkrum zup lu majaw mung Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ya anhte dai ni gaw chye hte maren i, anhte, KBC USA masat laban hku na me e, anhte galaw ai, labau ni hpe mung anhte na la lu sai, yawng, kalang mi bai myit dum sawn sumru yu lu sai, lai wa sai ten na ni hpe bai shingran na, anhte gara hku hpang wa ai ngu hpe mung, bai myit dum dum rai na, kalang mi bai dai kaw na, n-gun la rai na, shawng lam de e bai matut sa na matu re ai. Teng sha tsun ga nga jang gaw, anhte ndai KBC USA ngu na i ginwang langai, byin tai sa wa na lu na lam ndai hta e mung, anhte, IKBC hku na ni hku na gaw grai shakut sai, grai atsam dat na, shakut lawm sai hpung masha ni hku na mung i dai ten hta gaw, nang kaw nanhte ya na hpung up rai nga ai sara, Jum Maw San Awng mung nang kaw nga shi nan mung, KBC USA ginwang a magam bungli hta e nan mung shi nan mung woi awn taw nga re nga jang gaw, ndai kaw lai wa sai ten kaw nga ai Pastor Jeff ni bai na ndai, Pastor Jong ni hte rau rai na i, buga de na sara ni du wa ai lam ni hta mung, rai datuk pyi datuk rai nga i, du sa wa ai sara ni langai hpang langai hpe e, nang kaw, nanhte hkap tau hkalum la rai di na me e, buga shagu, ginwang shagu de e sa du nna, dai ten hta e sara n lu, poi daw n lu sha mung grai na sai rai nga ai hpung masha ni hpang de e, woi du kawan kahkyin gawm ya i dai zawn na, nanhte, IKBC hpung masha ni hku na mung grai atsam dat na, shakut shaja lai wa sai re re majaw gaw, nanhte gaw labau hta e, hka n kap sai ni re, i ndai lam hta e nanhte grai na, shakut sai ni re re majaw gaw, ya gaw i matut na, shakut shaja na lam sha anhte nga sai, hpang da sai magam bungli ndai hta e mung, ndai ginwang langai ngu hku na anhte shabyin na pru wa sai magam bungli hta e npawt hpang woi galaw shakut wa sai ni nga sai. Dai kaw na npawt hpang galaw tawn da ni hte sha n ngut ai i, bai matut na shakut na masha ni mung nga ra. Npawt sha hpang tawn da na matut gun hpai masha n nga jang mung, anhte a, hpa bungli rai timung i, galaw sa wa hpang dat na matu ngu mung ahkyak ai hte maren, matut na galaw sa wa na magam bungli mung grau ahkyak ai. Galaw sa na magam bungli ni galaw na masha nga timung, npawt nhpang tawn da ai n nga wa jang mung, hpa hta n galaw i, dai re majaw gaw, npawt nhpang galaw sa wa ni, woi shakut sa wa magam bungli ni hta, atsam dat sai hte maren, matut na galaw sa wa ai, matut gun hpai sa mat wa na ni, htawm e shaning gade ning gade ning nga na, galaw gun hpai sa mat wa na ni mung yawng nga ai. Re re majaw gaw, kasa Pawlu tsun ai hte maren, hkai ai wa nga ai, hka jaw ai wa nga ai, shatut ai wa gaw Karai Kasang chyu sha re ai, nga re re majaw gaw, Karai Kasang a galaw ai magam bungli hta dai ni, anhte ni shang lawm lu ai lam ndai mung, anhte a matu kaba dik ai, chyeju langai mi rai sai, ngu na mung, tsun na n-gun jaw mayu hku re. Ya, anhte n myit mada ai i, lai wa sai hkying ten hta e, nanhte IKBC kata kaw e, ngai gaw hpa baw hte shabung mayu a ta, nga jang ngai machyi kaba hkrum ai rai nga, i, machyi kaba hkrum ai. Hkumhkrang a machyi kaba masha hta gaw byin wa jang gaw, hkumhkrang machyi makaw hkrum ai lam nga i, rai tim, anhte hta e wenyi machyi kaba hkrum ai aten mung nga ai. Ning re ai byin mat wa aten kaw na ya gaw, anhte ni gaw mai tsai wa na maga de i, anhte healing ngu ai ndai lam ndai hpe e, anhte ni matut na sa wa ra sai i, dai lam hpe e, anhte myit dum ra ai, kalang anhte faithful byin ai ngu Karai Kasang a i man hta e, anhte faithful byin ai ngu lam ndai gaw, kalang anhte n chye na lu ai lam ni law law byin mat wa lam ni mung grai nga ai i. Gara zawn zawn, gara zawn zawn na i, anhte tinang langai a personal, anhte asak hkrung lam hta rai timung, anhte dinghku kata hta rai timung, langai hkrai a asak hkrung lam hta rai timung, n chye na na zawn re baw ni, ngai daram kyu hpyi nga le, ngai daram nawku jawng mung man man sa nga le, i, hpa rai na ngai kaw dai hku byin wa, i, n chye na lam ni law law byin wa rai timung, dai kata hta e anhte ni gaw, i, myit n yen mat wa, Karai Kasang kaw na n daw hkat mat wa sha, sadi dung na hkam mana nna akyu hpyi na nga taw nga na, Karai Kasang a man hta e nga taw nga ndai gaw, dai hpe she anhte gaw faithfulness ngu nga i, anhte sadi dung ai ngu lam ndai gaw, tinang n chye na ai lam ni byin ai nga ai rai dam timung, dai kata kaw anhte ni sadi dung na Karai Kasang kaw chyu sha lam shagu hpe ap tawn da na anhte galaw ai ngu dai gaw, Karai Kasang man hta e Karai Kasang gaw sadi dung ai ngu na tsun ai lam re ngu hpe mung anhte myit dum ai hku re. Dai re majaw gaw, ning rai ya, machyi makaw anhte kata hta byin mat wa ai ngu ai ahkying ten hta e, nanhte machyi sai ngu sai kawn gaw, anhte yawng a machyi ai lam re. Ndai gaw, hpa majaw hpung ngu gaw, i, anhte langai hkrai nanhte she re, anhte n re ai ngu na ginhka mai lam baw n re ai. Lagaw lata langai mi kaw, yungnu, ndai yungkyi langai mi kaw sha machyi tim, anhte hkum ting machyi ai lam re. Langai mi kaw e hkra lam ndai gaw, anhte yawng kaw hkra lam rai sai. Rai jang gaw, dai ni gaw anhte KBCUSA a masat laban mung re nga re majaw gaw, ngai gaw tsun na lam gaw, grai law hkyen tawn da ai, nanhte dung jin na kun she gaw n chye i, rai timung, anhte tsun, Karai Kasang a mungga hta dai ni anhte hpe bai shadum shangun mayu lam ni gaw hpa baw re ngu ndai hpe anhte ni kalang mi bai n-gun la ga, dai re majaw gaw, anhte healing galaw sa wa na ngu shaloi gaw, machyi makaw hkrum ai kaw na bai healing ngu ai byin wa na matu gaw, anhte hta e aten ra, aten ladaw langai mi ngu nga ra. Gara relationship rai timung i, madu jan madu wa relationship mi rai rai, madu jan madu wa ya dai ni anhte ndai mungdan kaw htam gaw divorce ngu gai na yu ai i. Madu jan madu wa hka mat wa mi rai rai, si hkrung si htan mi rai rai, hkrum wa mi rai rai i, anhte relationship langai mi daw hka mat wa sai ngu ten hta gaw, myit masin, hkum hkrang, anhte a mental, i mentality ni, anhte myit masa ni, myit masin ni machyi ai lam gaw grai nga. Ndai machyi ai aten, ndai hpe e aten ladaw langai mi gaw, anhte gaw aten la na shalai kau ra, ye. Dai hpe e shakawp la kau ra. Dai ningma dai hpe bai alun lun, bai achyaw achyaw, bai di na ningma bai n mai hkra hkra, achyaw achyaw rai na n mai dingsa jeng gaw, galoi mung mai wa u ga ngu na galaw na ningma hpe achyaw magang, anhte a matu gaw mai wa na lam n nga ai. Dai ma healing process ngu gaw aten la ra ai. Si hkrung si htan hkrum mat wa ai ni nga mat wa jang mung, anhte ni kalang bai i myit n-gun la na matu gaw, aten ladaw langai mi shalai kau ra. Rai timung, dai kaw chyu sha anhte nang nga na, jung nga na matu n re i. Anhte dai kaw na lawt wa ra ai, mai wa ra ai, shalawt ai lam hpe e hkam la wa ra ngu hpe e, anhte myit dum mai ai. Ya dai ni anhte KBCUSA na asak ladaw hpe e anhte yu dat ai shaloi, buga hpung ya anhte ni law malawng ngu na, i America mungdan ndai Canada kaw na hta lai nna gaw, anhte US kaw na nga ni malawng gaw, 10 ning jan sai ni hkrai re ai. Ye, asak 13, 14 ning ngu ai ladaw de rai wa sai. Anhte KBCUSA ginwang hku na mung, anhte ya ndai masat laban hku na galaw hpang wa chyawm gaw, ya 5 ning sha naw re re timung, anhte a asak ladaw gaw 10 ning jan mat wa sai. Ya shinggyim masha na asak hku nga sa nga jang gaw, i, teenager maga rai wa sai ga rai nga. Teenager ngu byin wa jang, anhte kashu kasha ni anhte chye, i. Kaji nga ten hta gaw, gai naw, i, gai gai tsawm ai, gai cute byin ai, i, hpa shangun yang mung hpa gai gai kam, ma e, ndai naw hta wa ya rit nga jang hta wa, chyum laika shakrai u yaw nga jang mung sharin ya jang gai naw kam ai, i. Anhte yawng chye, ma ni kaji ten hta hpa shangun mung hpa gai kam ai, gai mung, i, tsawra na zawn zawn na re ai rai nga. Tim 13, 14 ning, 15 ning de rai wa sai nga jang e gaw, teenager byin dum wa, i, anhte ni kung dum wa ai, chye dum wa ai, lak mayu wa ai, tsun ai ga hpe atsawm n kam madat wa ai, anhte kashu kasha ni, anhte lu ai ni, anhte yawng chye nga, i, manaw manang ni hte e shanhte nga wa sai, shinggan mungkan de e yu wa sai, mu wa sai, lam amyu myu shanhte na makau hkan na influence ni, tinang kashu kasha ni ma ni kaw shang wa jang e, i, n myit na ni myit wa, n tsun na ni tsun wa, n galaw na ni galaw wa, kanu kawa n chye galaw wa ni grai nga. Dai ni anhte a nawku hpung a asak mung tsun ga nga jang gaw, dai ni anhte teenager asak de rai wa sai ten hta, anhte grai sadi ra ga ai, i, anhte grai sadi ra ga ai. Rebellious, i, rebellious mind anhte hta e shang wa ai. Anhte hkum anhte chye dum wa, kung dum wa, i, shinggan mungkan kaw na tsun ai ga ni law law na wa, dai hpe anhte hpung kata de la shang wa ai ahkying aten ni law law nga ai re majaw gaw, dai ni anhte ni kalang mi bai myit dum na matu gaw, hpung ngu gaw kadai re ta? I, hpung ngu gaw kadai re ta? Dai ni anhte hpung ngu gaw yawng chye i, hpung ngu gaw nawku htingnu building n re, i, htingnu building n re. Ndai institution hku na i anhte ya ginwang KBC ngu rai timung, dai gaw rung hku na nga i. Dai kaw e buga hpung ni law law, buga hpung ngu gaw hpung masha ni, dai ni e jawm hpawng na zup hte ai shara rai nga. Rai timung, hpung ngu gaw anhte chye hte maren, ndai nawku htingnu building n re, anhte Karai Kasang Madu Yesu Hkristu hpe e hkap la kamsham sai ni mahkra sa du na hpawng chyawm ai hpe he hpung ngu na anhte tsun ai. Ndai hpung ndai gaw, gara kaw mi nawku ku i, hkyik hkam ai nawku htingnu kaw mi ku ku, ndai she ginsum kahta kaw sha mi nawku ku, hpung rai nga. Jang gaw, hpung ngu kaw mung anhte chye mai gaw lahkawng re i, lahkawng ngu hta e gaw, ndai English hku gaw church ngu hta e, capital C hte ka ai church i, capital C hte ka ai church ngu ndai gaw, mungkan ting na i, anhte Madu Yesu Hkristu hpe e hkap la kamsham sai ni a hpe e tsun ai hpung ngu rai nga. Bai na, anhte ndai i C kaji hte anhte ka wa ai ngu hku na rai sa nga jang gaw, anhte local church ni i, local church ni ngu ndai mung kamsham ai, ndai lahkawng gaw lahkawng ngu rai timung, kaga ga n re ai. Tsun mayu lam gaw, anhte gaw mungkan ting na kamsham ai ni hte rau sha, anhte ni gaw hpawng de hpawng chyawm ai lam n lu galaw ai a majaw, anhte hkrai anhte i ga bung ai ni hku na rai na kun, makam bung ai ni hku na rai na kun, doctrinal bung ai ni hku na rai na kun, dai hku na anhte ni gaw garan nna nga mat wa ai ni, anhte nawku daw jau ai ni re ai. Rai timung, anhte yawng myit dum tawn da na matu gaw, hpung ngu tsun ai shaloi ahkying ten hta gaw, kadai ni ta? Shanhte ni, shanhte ni n re, anhte ni she re ai. Hpung ngu ni gaw kadai ta? Anhte ni re. Anhte ni she re ai ngu ndai hpung ngu tsun dat jang, anhte ni she re ngu dai dabaw hpe chye na wa jang, hpung ngu hpe anhte ni mu mada tawn da ai ningmu ndai mung, anhte galai shai mat wa lam nga ai re ngu hpe dai ni anhte myit dum ra ai. Law law lang gaw, anhte ni gaw hpung ngu na tsun dat ai gaw, shanhte ni, shanhte ni, wora ni ngu na, tinang, tinang hkum gaw dai hpung re ngu hpe n dum ai a majaw, anhte a expectation, anhte myit mada tawn da lam ni n bung wa jang e, mara shagun na lam ni amyu myu anhte ni nga wa ai ngu hpe anhte myit dum lu ram re. Dai majaw, hpung kata hta e shut shai lam lama mi byin wa sai nga jang, shanhte ni, wora ni n re. Hpung kata hta shut shai lam ngu ndai gaw, ngai mung lawm taw nga re majaw gaw, ngai mung part of the problem rai nga. Hpa majaw, ndai kata kaw lawm ai mung, ngai mung hpung langai mi kaw na, masha langai mi re re majaw gaw, tinang hkum hpe, tinang hpe e gaw, dai hpung kaw na anhte ni gaw ginhka kau nna me e, wora ni she re ngu hku na anhte ni masha hpe e layung ladi madun nna me e, mara tam tsun hkawm na baw n re ai. Anhte ni ngu mat wa. I, dai majaw, law law lang anhte ni shadum ai lam hta gaw, dinghku ngu hta mung dai hku sha re, madu jan madu wa ngu gaw, nang ngai ngu lam n rai sai, an lahkawng she rai sai. I, an lahkawng she rai sai. Byin wa ai manghkang gaw an lahkawng a manghkang she re. I, na a majaw re, nye a majaw re ngu na, madu jan madu wa finger pointing i, shada layung ladi dun dat jang gaw, ndai dinghku ndai gaw, Karai Kasang a man hta e madu jan madu wa gaw, lahkawng rai tim langai sha re ngu la tsun lu na lam n mai ai, n mai byin ai. Dai hte maren, dai ni anhte hpung ngu na tsun wa shaloi mung, anhte ni re ai. Hpung hpe e anhte ni amyu myu ngu na tsun jahpoi jahpyak e criticize galaw wa ai ngu rai sa nga jang mung, nang gaw na hkum hpe e nang tsun la lam she re. Ngai gaw dai n galaw law, ngai gaw dai hku n di law, lama ma manghkang langai mi hpe nang n galaw yang n galaw na, rai timung, kaga manghkang ni law law hta mung, nang a marang e mung byin mat wa ai lam ni mung law law anhte hta e nga na re ngu hpe mung anhte ni myit dum mai hku re. Dai re majaw gaw, anhte labau hpe e anhte yu dat ai shaloi hkying ten hta nkau mi gaw, oh, i moi na kasa ni na shawng nnan lang lang na, nawku hpung zawn zawn she bai rai mayu sai nga ni mung nga na re. Rai na re, moi nnan daw shaloi na kasa ni a prat aten hta e, ya Chyum laika hta anhte shawng na, i kanu aten daw n ga le i, ndai early church ni na lam hpe yu dat ai shaloi gaw, kasa laika kaw lawm lawng, dai kaw record galaw tawn da. Nnan daw shaloi gaw, rai nga teng nga ai. Hpung masha ni shani shagu nawku jawng sa ai da. Shani shagu nawku jawng sa na, nawku jawng kaw e sa na, nawku daw jau ai, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai, hpung masha ni yawng tinang a lu malu nga ma nga, nta na lusha ni la sa ai, tinang a gat, dut rai, lu malu, hkau hting hkau na ni dut nna, nga ma nga gumhpraw alu ni hpe e hpung kaw sat jaw bang dan na, matsan mayan ni hpe karum ai, shingtau ai, re ai da. Rai timung, anhte matut nna dai kaw hti mat wa shaloi ahkying ten hta e, kasa laika kaw anhte matut nna hti mat wa shaloi ten hta, hpa baw mu wa ta, i dai kaw e. Anani hte Safira na lam hpe anhte chye wa, i. Dut da lu ai, tinang a gat rai, ndai lamu ga htingra dai kaw na, gumhpraw mahkyum tsun da nna me e, yawng ap sai law, nga na tsun wa baw ni, anhte mu mada na, dai kaw nan nan i, kadawng si mat ai ngu baw ni byin mat wa. Hpa baw a majaw ta, yubak gaw, anhte a shawng nnan na nawku hpung kata kaw pyi naw gaw, dai zawn nna, shang wa na shinglau hpang wa sai gaw, Madu Yesu Hkristu sumsing lamu mungdan de lung mat wa, shaning 30 ning ram hpa naw re nga shaloi ten hta e, byin nga sai lam re. Ya dai kaw na mung hpa baw naw bai matut na byin mat wa ta nga sa nga jang mung, kasa ni na lapran hta mung, i, n bung hkat ai lam nga wa, kasa Pawlu hte e Petru, i, shan hkawng na ningmu n bung hkat wa, n bung hkat ai ngu gaw, doctrine bai sang ya n ga le, i, sharin achyin ai teaching hte seng ai lam hpe e, hpa majaw shanhte na hpung masha wa n bung hkat nga. Kasa Petru gaw shi focus galaw gaw Yuda masha ni kaw e, shi gaw sasana galaw ai rai nga. Jang gaw Yuda masha ni a lapran kaw galaw ai shi a chye na hkap la ai understanding hte e, kasa Pawlu gaw htaw Gentile ngu ai tara maigan masha ni hpe galaw ai sasana bungli rai nga. Jang gaw, ndai tara maigan ni kaw na convert byin wa ai, hpung de bai shang wa ai, hkap la kamsham wa hpung masha ni hpe, Yuda ni a nawku htung ni hpe e, wora ni hpe bai hkan shun ai hpe kasa Pawlu gaw n ra ai. Dai re majaw, shan hkawng gaw dai kaw disagreement byin mat wa. Rai timung, ndai lahkawng hpang e shanhte a sasana magam bungli hta shanhte gaw myit n hkrum ai lam n re ai. Nnan shanhte a magam bungli galaw hpang wa ahkying ten hta, dai zawn re disagreement ni nga ai a majaw, shan hkawng garan mat wa ai lam re, magam bungli hpe garan nna galaw mat wa ai baw, anhte mu mada lu ai. Bai na mung, kasa Pawlu na shagun laika ni hta anhte yu dat ai shaloi mung, hpung kata kaw e byin ai manghkang ni, i, ndai incest ngu ai, i, anhte gai sai ni hkat ai, nta masha ni, i, rau nga sha wa ai baw ni, i, ndai num la kanawn mazum ai lam zawn re ai baw ni, i, gawk ngu sung la nawku ai zawn re ai, masu magaw ai zawn re ai baw ni, myihtoi masu ni, i, ga li ga law ndang kalang zawn re ai baw argument ni, i, hpung kata hta e law law nga wa ai, mi yet tsun ai hte maren, ndai shara hpe she, Htawra shara hpe she, Apolo i, Apolo i nga na, dai zawn re ni nga wa. Dai majaw shagun laika ni hta anhte hti mat wa shaloi, kasa Pawlu gaw dai zawn re ni hpe e shadum ai lam hpe e anhte hpung kata hta e dai zawn re manghkang ndai ni byin ai gaw, htaw shaning 50, 60 ning laman ahkying aten hta e byin mat wa ai lam ni re. Ya ngai hpa baw hpe tsun mayu ta nga jang e, hpung ngu gaw galoi kaw na mung perfect byin ai aten n nga sai, n nga wa ai. Never perfect. Hpa baw majaw re ta? Anhte shinggyim masha ni lawm nga majaw re. Anhte shinggyim masha ni nan lawm taw nga lam re re majaw gaw, dai ni, dai ten hta e byin ai, hpung kata hta e byin ai gaw, yubak hku na anhte ni galaw taw nga anhte masha ni a majaw, ning rai na hpung a kata hta e perfect n byin ai ngu hpe e, anhte mu lu ai. Lai wa sai ten hta na byin ai lam ni hpe nau n chye kau dat ai ngu gaw, dai ten hta gaw social media n nga ai majaw, anhte nau n hkan chye kau dat ai lam ni she re ai. Ya, dai re ngu na tsun ai a majaw, ndai lam ni gaw okay ai, i, ndai hku byin, hpung she re gaw, i, masha she re majaw gaw, anhte ni gaw perfect n byin ai re majaw gaw, ngu na, anhte aloi loi tsun na baw, anhte dai hpe, i, ahpa tang ngu na tsun mayu lam gaw n re ai, i. Rai timung, hpung ngu gaw, Madu Yesu Hkristu nan nan shi lu malu mahkra shi a asak hpe pyi nat gaw ap nawng nna me e, dai ni hpung ngu byin wa na matu, dai ram shi ap nawng daw jau sak jaw sai re majaw gaw, dai hkringhtawng hpe e anhte dagraw la sai ni, hkap la sai ni, anhte ni hku na mung, ndai hpung hpe e anhte matut nna, anhte a lu malu mahkra, myit masin hkumhkrang mahkra ap nawng na me e matut nna, anhte ni daw jau sa wa na matu ahkyak ai. Dai majaw, ndai kasa Pawlu gaw Ehpesu daw kaba 4 kaji 1 hte 6 gaw e hpa baw tsun da ta nga jang e, dai re majaw da, nanhte hpe shaga la manit ai shaga la lam hta da, nanhte ging dan ai hte hkawm nga myit ga da, nanhte hpe shaga la ai hpung kata kaw du wa ngu gaw, nanhte Karai Kasang e tsawra nna shaga la ai a majaw du wa ai ram re. Dai re majaw gaw, nanhte hpe shaga la lam ndai hta e ging dan ai hku na hkawm nga u da. Ahpa atang rai nna, nanhte hpe ndai hpung kaw shaga la n re. Nang hpe, ngai hpe shi asak ap nawng nna, ndai kaw hpung kaw nang hpe shadu la ai shaga la lam ndai re re majaw gaw, dai hpe e manu shadan nna, ging dan ai hte maren asak hkawm hkawm sa mu da. Dai Madu a jaw e bawng dung ai wa ngai gaw nanhte hpe shadut jahkat dat made ai da. Lam shagu hta myit nem ai da, myit nem ai ngu gaw, humble i, English Chyum laika hta gaw, humble i, grai yak ai bungli re ai. Anhte shagrit lu na matu, shanem lu na matu ngu gaw, yak dik ai bungli re ai. Gara hku mung n lu di lu ai. Hpa baw majaw, Karai Kasang kaw na daw hka mat wa ai Satan a bungli gaw pride rai nga. Dai pride a i anhte ndai shagrit shanem ai ngu gaw pride hte san jen bet rai nga. Dai re re majaw gaw, ndai tinang hpe e humble myit hte, shagrit shanem ai myit hte na chye sa na matu, ndai gaw kasa Pawlu shadum nga. Lam shagu hta, da, lam shagu hta, ndai kaw sha she, yaw, ndai kaw gaw nang amau htau n pya lai kwa, n re ai, lam shagu hta, da, myit nem ai hte, da. Pana lam shagu hta myit gyip ai, myit gyip ai gaw, English Chyum laika hta gaw gentle nga i, grai si mani ai hte, si mani ra ai. Anhte ni, ya dai ni na mungkan na prat hta gaw, anhte gaw kadai she grau lu di ai wa a mungkan re nga baw i, kadai wa gaw anhte grau n-gun ja lam lu galaw dan ai wa i, dai she i, anhte gaw mungkan kaw na ni maw i, ya dai concept dai ni gaw anhte ni gaw hpung kata de anhte la shang wa i, dai a majaw manghkang kaba byin ai. Be gentle i, myit gyip nna da, myit galu kaba ai hte da, be patient i, ahkawm nga mu da i. English Chyum laika hta gaw hpa baw maw naw law ma ta jang gaw, bearing with one another in love da i, bearing with one another. Langai hte langai hta i, please bear with me nga i, ngai hpe naw hkam sharang ya rit yaw. Ya, maigan ni tsun tsun re gaw i, please bear with me nga jang gaw, ngai i galaw taw nga, n ku n kang re jang mung, ngai hpe naw myit galu ya rit yaw, ngu ga rai nga. Ya, English Chyum laika hta dai kaw tsun da, bearing with one another in love. Langai hte langai hkam sharang hkat ga, langai hte langai ku hkat ga, i, tsawra myit hta i, ku hkat nga, dai hpe tsun ai. Wenyi a myit hkrum ai lam hpe ngwi pyaw ai makyit sumri hte hkan shatup nna da, hkan shatup na larau ladau rai nga mu da. Make every effort to keep the unity of the Spirit da. Make every effort. Nang lu galaw ai lam yawng shagu hpe asan kung galaw u da, hpa baw matu a ta nga jang e gaw, wenyi a myit hkrum ai lam hpe lu la na matu da. Law nai damya, law ja i, lu galaw hku na ram ra nang galaw u, wenyi a myit hkrum ai lam hpe lu la na matu i. Through the bond of peace i, ngwi pyaw ai myit, ngwi pyaw ai sumri hte e, hkan shatup nang na matu, larau ladau rai nga mu, nga i. Nanhte hpe shaga la ai lam hta, myit mada shara langai sha, i, one hope, shaga la manit ai hte maren da, hkumhkrang langai sha, i, one body, and hte wenyi langai sha, i, one spirit rai nga ai da. Madu langai sha, makam langai sha, one Lord, one faith, baptisma lam langai sha, i, one baptism rai nga ai da. Yawng mayawng a Kawa ngu ai, Karai Kasang mung langai sha, one God and one Father, i, langai sha re ai da. Shi gaw yawng mayawng a ntsa e rai nga nna, yawng mayawng hpe sharai ai hte yawng mayawng a kata e rawng nga ai re da. Dai ni hpung ngu ai a yaw shada lam gaw ndai rai ra nga ai, ndai rai ra nga. Dai rai majaw gaw, Hpung ngu gaw kadai re ta ngu hpe anhte chye na tawn da sai. Rai yang e, hpung ngu gaw kadai ni n re, nang ngai, anhte, we, we, anhte ngu ni, anhte re sai ngu hpe, anhte chye na wa sa nga jang e gaw, nawku hpung gaw nye matu hpa baw di ya na i, ngai ra ai ahkaw ahkang hpe ngai hpe gara hku jaw ya na i, church is not for you. Karai Kasang gaw, nawku hpung gaw na a matu n re, nang nawku hpung, nang ngu gaw, nawku hpung gaw nang re, nang nawku hpung wa gaw, a yaw shada lam gaw hpa baw ta, mungkan a matu hpa baw rai ra na ta? Dai ni nang ngai ngu ai hpung gaw, anhte ni gaw, mungkan hpe e gara hku daw jau na, mungkan de gara hku du sa na, ngu ai ndai lam ndai hpe dai ni, anhte hpung masha ni yawng anhte chye na myit dum tawn da na matu ahkyak ai. Bai na dai ni anhte ni machyi hkrum ai ngu lam hpe bai myit dat yu shaloi, dai ni anhte machyi ai, i. Ya dai ni mungkan hta e law law gaw anhte gaw feeling hpe grai na n-gun jaw ai, i. Hkam sha ai lam, i. Masha langai nmai feeling hpe e hkra machyi ya ngu baw hpe grai, grai, grai tsun jahta nna, dai hpe grai shatawn ai. I, dai majaw, kalang lang rai sa jang mung, anhte gaw ndai mental disorder nga i ya grai tsun ai, depression byin ai. Tinang kalang lang loi mi, i, lama mi hpa rai na kun loi mi, yawn hpa rai jang mung, ngai depression byin ai law nga i, tinang tsun la. Dai tinang hkum tinang ndai yoga mying shatut la ga rai nga i. Loi mi i bungli kyin na rai wa hpa rai jang, tinang ngai anxiety lu ai i. Nang kaja wa anxiety byin ai masha hpe nang n mu yu shi nga i. Kaja wa depression lu hpe nang n mu shi. Dai zawn re ga kaba ni hpe anhte gaw aloi aloi sha lang na, tinang ngu hku, tinang myit hta hkam sha ai lam ndai feeling ndai hpe tinang gaw fact hku na anhte shadu wa. Dai feeling hpe tinang gaw validate galaw la, jaw ai teng ai hku na. Nang hkam sha lam gaw teng na sai. Nang myit n pyaw lam mung teng na sai. Rai timung, nang myit n pyaw shagu dai gaw jaw ai ngu na anhte mung n tsun lu ai. N mai tsun ai. Tinang a feeling hpe e jaw ai ngu na masha shagu hpe tsun shut ya n mai. Lama mi tsun dat jang gaw, ngai hpe e jawm rai ma ai, nga baw ni i. Kaja wa dai ni hpung hkan mung, anhte mungkan hku na yu dat jang mung, hpung kata hta e, hpung a majaw hkra machyi mat wa ai ni mung gaw nga na sai, nga mung byin na sai i. Rai timung, tinang a feeling a majaw, tinang a feeling hpe tinang shajaw la nna me, dai hpe she jaw ai ngu hku tsun nna, shut ai ga ni rai tim, hpa rai tim, ga langai hpe gaw tsun, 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 tsun rai wa sa nga jang gaw, jaw ai maga masha gaw dai hku mu wa chye. Tinang mung, tinang hkum, tinang mung, n dum shami she, masu yang mung, masu, masu ai ga dai ni wa na wa jang e, tinang wa dai masu ai ga, tinang a ga wa, tinang wa jaw ai shadu wa chye mung, law law anhte ni nga ai re. Dai hpe e anhte ni, anhte a feeling hpe e anhte ni gaw n mai kam ai, i, feeling hpe anhte ni validate n mai galaw ai. Dai majaw, Chyum laika hta e tsun tawn da lam gaw, Yeremia gaw hpa baw tsun a ta nga jang e, myit masin gaw da rai yawng mayawng hta e magaw htum nna da, grai n hkru nga ai da, dai hpe kadai chye lu a ta, nga i, Yeremia laika hta e tsun tawn da lam hpe anhte mu mada lu ai. Dai re majaw gaw, dai ni anhte ni hku na rai timung, kaja wa teng sha dai hku rai sai nga jang mung, anhte jahkring mi myit yu na, myit yu ga. Kaja wa ndai nang na feeling ndai gaw, kaja wa marai langai ngai gaw, nang hpe kaja wa intentionally hku na nang hpe e hkra machyi hkra nan galaw sai ga re i? Kaja wa sha nan, nang hpe e lama ma, nang hpe e hkra hkra nan, na akyu yawm hkra, nang hpe e hkrat sum hkra di sai ga re ni? Ya, anhte dai lam ni hpe mung anhte ni gaw myit dum yu na matu, anhte ni nga ra ai. I, tinang feeling ndai hte e, kaja wa nan, tinang hta e hkra mat wa sai. Ya, dai ni anhte nawku hpung kaw e gaw, i lama hkra machyi nga sa nga jang, nang hpe e kadai hpung komiti kaw na ni lama ma langai mi hkra machyi sai kun? I, hkra machyi jang e hpung up wa kaw sa tsun dan mai ai. I, hpung tau ni lama ma nang hpe e, dai hku nan, nang hpe intention hte kaja wa nan hkra hkra nang hpe e lama ma jam jau jaw sai kun? Dai wa rai jang mung, tawun nga ni kaw sa na anhte ni tsun dan ga. Hpung up wa nang hpe hkra kaja wa nan hkra machyi hkra galaw sai kun? Hpung tau ni kaw sa na sa shadum ga. Hpung tau ni ngu gaw, dai gaw hpung up wa hpe shadum na matu gaw, hpung tau ni nga. Anhte ni hta e byin ai lam ndai hpe, kaja wa step back hte na bai kyu hpyi yu rai na, bai myit yu na, kaja wa nan nye a hkra machyi lam ndai gaw, kaja wa nan ngai hpe e hkra shun ai lam rai sai kun, rai jang mung, shada shadum jahprat ga, i, dai hpe magap da na matu tsun mayu lam n re, rai tim, anhte hta e reconciliation ngu ai lam ndai hta, anhte nawku hpung hta Madu Yesu tsun da lam gaw, dai re ai, i, hpung up ni shut wa jang e, hpungtau ni nga ai. Hpungtau ni she he lit la nna me e, woi gumlang nna hpung kata hta e machyi hkra wa hkra woi galaw ngu gaw, htung n nga, dai gaw galaw baw baw n re. Nanhte hpungtau ni hpe e, komiti ni ngu gaw ta mara ya pyi hkam la lu ni n re. Anhte hpung sara ma ni pyi ta mara hkam ai ni n re. Hpungtau ni ngu gaw, hpung hpe madi shadaw na matu, i, hpung up wa shingdep shingtau tai na matu ta mara ya hkrum ai ni re ai. Dai ni hku na me e, hpung kata hta e pyaw wa hkra, ngwi wa hkra, lapran kaw tai na galaw ya baw bungli gaw shanhte a lit re ai. Dai re majaw gaw, anhte a feeling ndai hta e, tinang hkum tinang victim bai galaw la nna i, victim ngai zawn re, ngai hpe rai nna, kaja wa teng a ni, na a feeling dai gaw kaja wa teng a ni, dai hpe dai ni anhte galoi mung myit dum ra ai. Dai ni anhte ni hpung up ni hpe tsun chye ai, law law nanhte mu ga na re ai. Hpung up ni hpe gaw she mai tsun sai law nga na, anhte ni hpa mung hpa i tsun ai lam grai nga sai i. Hpung up hpe tsun ai sha n re, hpung up ni kaw ngu mung, madu jan nga ai, kasha ni nga ai, ma ni nga ai, mai na kashu kasha ni naw nga ai i. Dai ni anhte ni tsun mat wa ai, mai tsun shagu tsun sai law nga na me e tsun, hpung up wa hta mung, myit n pyaw chye ai, hkam sha chye ai, i, shanhte hta mung nga chye sha rai nga, hpa majaw hpung up wa mung shinggyim masha re ai, i, shinggyim masha re ai, shut ai lam mung byin chye sha re ai, nga chye sha re ai. Rai timung, hpung up wa mung kaga n re ai, shi mung hpung masha kaw na, hpung masha kaw na, hpung masha langai mi re ai, ngu hpe e, dai ni anhte myit dum ra ai, i. Anhte hpung up wa hpe rai na tsun sai law, hpung up ni gaw bai sa na social media ntsa hkan e, dai wa gaw, nye hpung masha ndai jan gaw, ngai hpe ding nga law, uning nga law, nga na anhte ni kadai wa mi dan nga tsun hkawm ai baw bai n rai, i. Dai ni, i, anhte buga hte mung jahkring hkring anhte na yu ai, i. Hpa dung yang mung dung sai nga, rawt yang mung rawt sai nga, hpung up kasha ni chyum laika hti dang jang mung, hpung up kasha she rai law, she lu law, n lu jang mung bai hpung up ni na kasha rai na mung n chye lu law, hpa, i, n mai, tsun na lam hpa n nga, i, grai, anhte hta e, hpung up ni hta mung anhte ni anhte tsun shut ai ni mung law law nga na sai. Dai ni anhte personal hku na tsun shut na tawngban ra ang jang mung shada tawngban hkat na me e anhte lapran hta htinglu htingdai lam hpe mung anhte tam ga, i, hpung up ni ngu mung anhte kata na hpung masha ni chyu sha she re re majaw gaw, dai ni machyi makaw hkrum ai ngu rai wa jang, anhte yawng hta e machyi hkra wa ai. Rai timung, Karai Kasang gaw nang hpe dai zawn machyi nga shangun mayu a ni? N re law, Karai Kasang gaw nang zawn re, dai zawn re nna, anhte hpe machyi makaw nna me e, dai kata hta e jam jau nga na hpe Karai Kasang shi yu ai chet n nga ai. Anhte langai hkrai hpe Madu Yesu Hkristu gaw grai tsawra ai re re majaw gaw, shi a asak hte nan nan mari tawn da sai ni anhte ni re re majaw gaw, anhte hkrum hkra nga ai kata hta e, anhte hpe myit dum shangun mayu lam ni hpe e, anhte ngai masum hku na garan kachyan mayu ai. Shawng nnan na langai gaw hpa baw ta nga jang e, anhte machyi hkrum wa sai nga jang e, na hkum nang hpe e, nawku hpung kaw na nang hkum ginhka kau, i, Karai Kasang kaw na nang hkum hprawng mat wa. Byin ai nang hpe machyi shangun ai ngu nang shadu wa gaw, langai rai yang rai na, ndai wa rai yang rai na, rai tim, nang de a majaw nawku hpung kaw na hprawng mat wa ai ngu baw, Karai Kasang hpe e n mai kam sai ngu na anhte ni n mai ai. Nawku hpung e ngu gaw kam ai hpan n rai sai ngu na mung anhte n mai ai. Hpa majaw nawku hpung ngu gaw Madu Yesu Hkristu a num nnan, shi a asak hte nan nan mari tawn da sai, shi gawde tawn da ai nawku hpung re. Anhte a hpyen kadai re ngu hpe anhte mu ra, hpung hte n re ai, Karai Kasang n re ai, ngai hte hpyen hte lapran kaw na re ai, myit tsun ai hte maren i, byin wa sai nga jang ngai gaw, anhte ni hte hpyen ngu ai, ndai Satan ngu ai hpyen anhte sha re ai. Satan wa gaw, hpung up wa hte hpung masha ni lapran hta mung daw hka wa hkra galaw nga ai. Anhte lapran hta mung daw hkra hkra galaw wa nga ai. I, dai hpe e anhte myit dum ra. Anhte hte e tinang a hpyen gaw kadai re ngu hpe e anhte ni myit dum nna, Karai Kasang kaw na mung anhte tsan mat wa na matu n re ai, i, hpung kaw na mung anhte ni daw hkat mat wa na matu n re ai, ngu. Dai rai majaw, machyi hkrum sai nga aten kaw na, Karai Kasang kaw anhte ni akyu hpyi na, i, aten la na, tinang mung Karai Kasang a man hta e hpa baw wa shut da sai kun? Karai Kasang a man hta anhte ni myit malai lu na matu mung anhte myit dum ra ai. Chyum laika hta tsun ai gaw, Roma laika daw kaba 8 kaji 28 hta e, dai rai nna, shakyet da tawn sai hte maren, shaga la hkrum ai ni ngu ai Karai Kasang hpe tsawra ai ni a matu mara, yawng mayawng mai kaja hkra jawm byin wa sai, anhte chye nga ga ai, nga i. Karai Kasang hpe tsawra ai ni a matu gaw, da, i, byin wa lam gaw anhte ra ai lam rai yang she rai na, i, rai timung, Karai Kasang hpe tsawra ai ni a matu gaw, da, byin mat wa ni lam mahkra gaw, da, grau na mai kaja na ma matu rai wa na re, da, grau na mai kaja na. Dai gaw Karai Kasang a promise re ai, i, anhte myit daw shara n nga ai. Dai gaw Karai Kasang anhte a matu tawn da chyalu re ai, shi a tsawra myit kaba re ngu hpe anhte galoi mung myit dum ga, i. Dai rai majaw, lahkawng hku na gaw mayat tsun ai hte maren, anhte ni galaw ra ai lam ni nga sai nga jang mung, anhte a hpyen gaw kadai re ai, ngu dai hpe chye ginhka u. Hpung hte hpyen, Satan hpyen ndai hpe anhte ni ginhka nna, i, anhte ni myit dum ra ai. Anhte ni hte Satan wa she re ai, i, nang hte ngai hte n re ai, shi hte anhte ni n re ai, ndai jan hte wora ni n re ai, i, anhte ni hte Satan hte re ai, ngu ndai hpe e, dai ni anhte dai hku na chyu sha nawku hpung a kahkyin gumdin lam ndai hpe e anhte ni myit dum ai hku re. Dai ni nawku hpung a kahkyin gumdin ai lam hpe ra dik ai wa gaw Madu Yesu Hkristu re ai. Shi hpe ap kau na aten du wa sai, Yawhan daw kaba 17 hta shi akyu hpyi ai. Hpung a kahkyin gumdin lam hpe akyu hpyi shaloi ten hta, dai ten na shi a hpang kaw hkan nang nga ai sape ni a matu, i, shi a sape ni marai 12 rai nga, i, masha n nga ai, masha n law ai, rai timung, ndai 12 a ap nawng ai, shagu shaja ai, daw jau ai a marang e mungkan hta, dai ni Madu Yesu Hkristu hpang hkan wa masha ni law sai, i. Ndai ni a matu hte, ndai ni kahkyin gumdin nga na matu hte, htawm na shanhte a mungga hpe na nna, hkan nang hkan sa wa na rai nga hpung a matu mung, Madu Yesu Hkristu gaw akyu hpyi da ya sai. Htaw pyi rai n madawm ai ahkying aten kaw na, hpung ngu na dai ni mungkan hta law htam wa na ngu na pyi rai n lu madawm ai, ndai sape 12 a matu akyu hpyi ya ai ahkying aten hta, Madu Yesu Hkristu gaw htawm e nang ngai anhte ni a kahkyin gumdin lam a matu mung, Madu Yesu Hkristu gaw shi rai n si shang ai, akyu hpyi da sai, i, dai kaw e, anhte hpa baw mu lu a ta, nga jang e. Ndai ni a matu sha ngai hpyi nngai n rai da, ndai ni a matu ngu gaw, shi a dai shaloi na sape ni i, shanhte tsun dan ai ga a majaw, ngai hpe kamsham ai ni a matu mung, ngai hpyi nga nngai da, anhte ni hpe a matu rai nga. Nang ngai hpe shangun dat ndai majaw, nang ngai hpe shangun dat ndai gaw, mungkan ga na ni kamsham lu mu ga, dai ni nlang hte gaw langai sha tai nna, Wa e, nang ngai hta nga nga nna, ngai mung nang hta nga nga nngai zawn, dai ni nlang hte gaw an hta nga nga na matu ngai hpyi nga nngai. An gaw langai sha rai nga ga ai zawn, ngai gaw shanhte hta nga nga nna, nang mung ngai hta nga nga nngai a marang e, shanhte shada, shanhte langai sha tai wa nna, langai sha hta hkum tsup wa lu na matu mung, nang ngai hpe shangun dat ndai hte hte, nang dai ngai hpe tsawra ndai zawn, shanhte hpe mung tsawra nga ndai gaw, mungkan masha ni chye lu na matu mung, nang ngai e jaw e hpung shingkang hpe ngai shanhte hpe jaw da mase ai, nga. Dai ni Madu Yesu Hkristu a akyu hpyi lam hta, aw, ndai hpang na du wa na ni gaw ngai hpe kamsham ai masha grau law wa u ga, ngai hpe tsawra ai ni mung she rai wa u ga, Madu Yesu akyu n hpyi da ai. Madu Yesu Hkristu akyu hpyi da ai ga gaw, anhte hpung a kahkyin gumdin ai lam sha re ai. Ndai kahkyin gumdin ai lam gaw hpa baw a matu re ta? Htaw mungkan masha ni hpe da, Karai Kasang nang ngai hpe dat dat ai mung, shanhte mu la lu u ga da. nang ngai hpe tsawra ai hte maren, anhte mung ndai ni hpe tsawra ai ngu hpe chye lu na matu gaw da, ndai ni kahkyin gumdin nga na matu re da. Dai ni anhte a kahkyin gumdin lu nga ai a marang e, Karai Kasang hpe e chye wa na matu re. Dai ni anhte ni masha ni hpe e sasana grau na lu galaw lu na matu, Karai Kasang a tsawra myit hpe grau na tsun dan lu na matu gaw, dai ni anhte kahkyin gumdin lu na matu, ahkyak kaba rai nga ai, ngu dai hpe e dai ni anhte myit dum mai hku re. Dai ni anhte kahkyin gumdin ai ngu na tsun na matu gaw, i, ndai gaw hpung a matu gaw priority nan rai sai. Dai a matu mung, hpung hpe e attack e galaw mung, anhte a kahkyin gumdin ai lam re. Satan e attack galaw taw nga ai, Karai Kasang gaw ndai ahkyak ai re ngu hpe tsun ai re majaw gaw, Satan a bungli mung, hka wa na, bra wa na, daw hka wa na, dai hpe Satan attack law ai. Dai re majaw, hpung a matu mung ahkyak dik ai gaw, ndai kahkyin gumdin ai lam, ndai mahtang ahkyak dik ai lam re, ngu ndai lam hpe e tsun nga. Madu Yesu Hkristu mung tsun ai i, Mahte laika daw kaba 12 kaji 25 hta mung, hpa baw tsun a ta yang, dinghku brun ai mungdan shagu gaw da, hten bya mat wa na ra ai da. Gara mare, gara nta rai timung, dinghku bra mat jang e, hkying nga lu na n rai da. Anhte mungdan mung shinggan kaw na titsa hpau shang wa n ra, kata kaw na bra jang e, mungdan gaw alaw lu hten za na hpa re. Dinghku kata hta mung dai hte maren, kata kaw na shinggan kaw na shang wa hpe anhte ni gaw kalang, anhte ni gaw lu protect galaw. Anhte kata kaw na nan daw hka mat wa sai nga jang gaw, shinggan kaw na ni gade hpa hpa tsun n ra, ye. Madu Yesu Hkristu ai anhte hpe e kahkyin gumdin nga na hpe e ra ai. Ndai gaw anhte ni kahkyin na, htawng ka rau jawm ka taw nga na n lu ai. Anhte shapraw la lu baw n re, ndai gaw anhte a wenyi a maturity, anhte gade wenyi lam hta gade kung kyang ai, ngu ai hku na du sha lu la lam re. Dai re majaw gaw, mayat hti mat wa ai Chyum laika hta, wenyi a myit hkrum ai lam hpe i ngwipyaw ai makyit sumri hte hkan shatup nga na, larau radau rai nga mu, ngu i, make every effort to keep the unity of the Spirit, nga i. Wenyi a galaw magam bungli hte chyu sha, dai hpe hkap la lu ai ni, hkam la lu ni chyu sha, ndai unity hpe e anhte ni galaw da lu ai re, ngu hpe e anhte myit dum mai ai. Dai re majaw gaw, hpung hta byin ai lam ni hpe hpa kayu hkum tsai sanu ngu tsun ai lam n re i. Anhte ni kahkyin gumdin ai lam hpe n mai jahten ai, timung anhte a byin na sharai ra lam ni ndai ni hpe anhte gaw htinglu htinglai na, anhte ni reconciliation ngu magam bungli hte e anhte galaw la mai ai. Dai re majaw, dai ni hpung a lam hpe e anhte online ntsa, media ntsa hkan e hpung hpe jahpoi asawng ai magam bungli, tsep kawp anhte galaw buk ging ai lam magam bungli n re. Hpa majaw, dai ni nawku hpung ngu gaw, Madu Yesu Hkristu yu wa ai shaloi ten hta e mungkan ndai hpe e up hkang na ni re. Dai mungkan na ni hpe wa anhte wa anhte kata kaw na n kaja ai lam ni, shaning re law, waning re law, nga na i anhte ni hpa baw hkan tsun hkawm taw nga jang, mungkan hpe awng dang na ni wa, gara hku na anhte kata kaw anhte ni sum nga lu na rai ta? Masha kaga man hta e anhte ni kata na lam hpe anhte tsun mai baw n re. Kasa Pawlu na asak hkrung lam hpe yu ga. Kasa Pawlu gaw, Pawlu ngu rai n byin wa shi shaloi shi gaw Shawlu rai nga. Shawlu na ahkying ten hta shi gaw, htaw shanhte Yuda masha ni na Sanhedrin ngu ai ndai kata kaw e shi gaw member langai mi rai nga. Dai kaw ngu gaw hpaji raw chye ni, Chyum laika chye sai ni, grai shanhte dai ten na society kaw na nga jang gaw, grai ndai lahta tsang masha ni rai nga. Dai kaw lawm ai wa re. Shi hku na me dai ni Hkristan ni, dai shaloi na ten na Hkristan ni, kabu gara shiga ni hpe hkaw tsun wa ten hta, shi genuinely, myit asan hta sha de shi kam ai gaw, ndai ni gaw n kaja hku na hkaw tsun nga ai, Karai Kasang a mungga hte nhtan shai na tsun nga ngu na, shi dai hku sawn nawn nna me e shi gaw, hpung hpe maga ai hku na, shi masha law law hpe e shi jeyang ai, zingri zingrat ai, sat na lam hta shi n-gun jaw ai magam ni galaw mat wa sai re. Rai timung, shi Damasku sa wa lam kaw e, Madu Yesu Hkristu shi hpe hkrum ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw shi hpe san ai. Pawlu e, Shawlu e, nang hpa rai ngai hpe zingri nga n ta? Hpa Shawlu dai ten kasa Madu Yesu hpe shi zingri ai lam hpa n nga, ta la mi hte lahtum ai lam mung n nga, ye, hpa tsun ai lam mung n re. Rai tim, Madu Yesu Hkristu gaw, Shawlu e, nang hpa rai ngai hpe zingri nga n ta? Da, ye, nang kadai re ta? Nang zingri nga ai Yesu re ai. Dai ni hpung ngu ai Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang hpe e hkra machyi shangun ai lam gaw, Madu Yesu Hkristu gaw, he take it very personal. Dai hpe, shi hpe hkra zawn nga nan shi machyi ai. Shi hpe zingri taw nga hte maren shi hkam sha, i. Dai rai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu na ga shadawn hta mung tsun ai i, masha hpe pai de hkra de shi dai hpe garan kau na da, sagu hte bainam hpe i, hkra maga de na ni hpe gaw, ngai kawsi nga yang nang jaw sha ai, ngai lu hpang gara nga yang nang lu hka jaw ai, ngai bu hpun palawng n nga yang nang jaw ai nga i, htawng kaw rawng nga ten hta e, nang ngai hpe jaw ai nga. Hto da ni gaw, taw, Madu e, nang hpe anhte wa galoi mu nna, nang hpe wa anhte hka n-gap mi jaw lu a ta? Galoi wa sha hpa nang hpe wa jaw ga n ta? Galoi wa nang hpe bu hpun palawng jaw nga n ta? Nga i. Tim nai, nanhte kaw na kaji htum ai wa hpe jaw ai gaw, ngai hpe jaw ai lam re, nga i. Dai ni Madu Yesu Hkristu gaw shi grai dai hpe shi personal hku na shi la. Shi hpe zingri ai, anhte hpung hpe zingri ai, hpung hpe jahpoi ahpyak ai, i, ndai hpe shi hpe galaw ai re, nga i, dai ni anhte ni ndai lam hpe anhte myit dum mai ai, i. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte sharai la lu lam gaw, anhte n mai galaw bungli hpe anhte gaw sharai shakut ai. Karai Kasang hte seng ai magam bungli hpe Karai Kasang galaw na re ai. Karai Kasang a bungli hpe anhte a lata hta anhte hkum galaw, oh, ngai she hpyi shan yang she dang na sai, ngai galaw yang she ndai hpung gaw galu kaba wa na sai, sharai wa na sai. Karai Kasang a bungli re. You don't need to try to fix everything. Ndai gaw Karai Kasang a magam bungli she re. Dai ni anhte galaw lu lam gaw hpa baw ta? Madu Yesu Hkristu kaw maju jung nga u. Madu Yesu Hkristu a galaw mat wa ai, si hkam mat wa ai, anhte nang ngai a matu Madu Yesu galaw mat wa ai lam, shi a mara dat ya lam, shi a marang e dai ni yubak masha anhte ni hte Karai Kasang gaw htinglu htinglai lam hpe bai lu sai ngu ndai lam ndai hpe e, anhte hpe e, galaw ya sai re majaw gaw, Chyum laika hta tsun da ai gaw hpa baw ta nga jang e, 2 Korinhtu daw kaba 5 kaji 18 hta tsun da ai. Dai lam yawng mayawng chyawm gaw da, Karai Kasang kaw na rai nga ai. Shi gaw anhte hpe Hkristu hta e shi hkum lala hte htinglu htinglai ya ai rai nna, dai htinglu htinglai ya ai ahkang aya gaw anhte hpe jaw da ma ni ai da. They have been called to a ministry of reconciliation da. Dai ni anhte hpe shaga la bungli gaw, anhte hpe mung Madu Yesu Hkristu nan reconciliation galaw ya sai re majaw gaw, dai bungli hpe anhte hpe galaw na matu da, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe shaga la da sai ni re da. Htinglu htinglai ai, yubak mara dat ya ai bungli ndai hpe galaw na matu, dai ni nang ngai anhte langai hkrai hpe e, ministry of reconciliation, dai hpe tam ga, mara dat hkat ga. Anhte ndai kalang mi hkang sara langai gaw, shi se hkam ai gaw, hpa baw tsun a ta nga jang e, oh, shi hkang bum de e sasana sa na, ngu na shi hkyen wa kaw na da, dai kaw na nat ni wa she, ndai sara hpe e n lu lung wa na matu, amyu myu shawng kaw na nyan ai da. Nyan rai timung, i sat na matu nan nyan ai re da. Dai hku rai na du wa yang gaw, Chyum laika sa sharin sai da. Sa sharin rai jang gaw, shi mung, dai jan mung, dai kaw sa shawng kaw sa dung. Sa dung na, shi kaw wa nat ni wa, dai kaw na nat wa yawng shang na she he, sara hpe he challenge galaw sai da. Kai, nang mung Chyum laika gade lang mung hti sai re gaw, Chyum laika mung htang bat hte bat, bat hte bat gai hti, version amyu myu mung gai chye sai da. Kai, nang hte ngai Chyum laika shingjawng hkat yu ga, kadai grau chye kun shingjawng hkat ga, ngu na tsun da. Jang gaw, shi gaw myit sai da, nat ngu gaw, moi mungkan nnan lat kaw na nga rai ngang gaw, shi mung chye ram hte gaw gai chye sai, ya ngai gara hku di na masha shawa man kaw ngai kaya hkrum sana kun nga i. Jang shi kyu hpyi, Karai Kasang hpe ngai gara hku, Karai Kasang e, ngai ya gara hku bai htan na, i, kyu hpyi hta rai gaw, e, nang gaw da, nat hpe tsun ai, i, dai nat shung ai hpe, nang gaw Chyum laika grai chye na re ai da, rai timung, Chyum laika hpe hkan nang hkan sa ai mahtang grau na ahkyak ai da, i, Chyum laika hkan nang hkan sa grau ahkyak ai, ngu jang, baw gum na zim rai ma da. Jang gade nang bai da, rawt je yang, rawt je she wa sai da, jen wa na, kai, ya, nanhte yawng a yubak mara ni ngai chye ai, nanhte kadai hpa galaw sai, hpa galaw sai, hpung up wa nanhte ni mung hpa baw galaw ai, nanhte yubak mara ni ngai yawng chye ai, ngai tsun sana re lu, ngai tsun sana re lu, i, tsun ai da. Jang gaw, nkau mi gaw, dan tsun yang mung tsun u ga, tsun u ga le, kaning chye di na, i, tsun yang tsun u ga, nga i. Jang gaw, sara wa gaw bai kyu hpyi na, sara gara hku bai htan na i, ngu na shi mi na, jang tsun ai shaloi gaw, Nat a bungli gaw, masha a yubak hpa baw re, kaning re, nang gaw hpa baw shut da sai, nang gaw kaning re galaw tawn da sai, mara madi ai gaw, nanhte bungli re. Madu Yesu Hkristu bungli gaw, mara dat ya bungli re. Kadai shut ai mi nga timung, shut ai lam ni a matu mara dat ya bungli re, ngu tsun dat jang e, zim bai rai na bai, baw zim mat na hkring mat ai da. Hpang gade nang bai law bai bu si wa sai da. Law bu si wa nga gaw, nanhte yawng hpe ngai sat sa na, yawng hpe nanhte asak hpe ngai hkra sa na, sat na re ngu na, bai tsun rai shaloi gaw, hpung up wa wa bai kyu hpyi na gara hku di na i, ngu shaloi, shi a baw hta ta mara ya u, nga i. Baw hta ta mara, nang anhte hpe sat na nga jang, na a baw hta anhte ta mara na, i kyu hpyi ya na. Zingri zingrat ai ni hpe e hkum tai mu, i, mara dat ya mu, shanhte a matu akyu hpyi ya mu, i, ta mara na shaman ya, ngu shaloi wora wa gaw shi baw gaw n hkra hkam ai da, n hkum hkra nga i, shi baw gaw hkra n hkam ai. Anhte nat gaw hpya na, sha na, jahten na, shaza na, daw hka na, bungli gaw nat a bungli re. Dai ni anhte a bungli gaw, Karai Kasang kaw mara hpyi nem na, ngai mung shut dam kau sa, i, ngai mung mara lu dam kau sa, shut na, hpyi nem na, Karai Kasang kaw mara tawngban na, i, htinglu htinglai ai magam bungli hpe bai galaw na matu gaw, dai ni anhte a matu ahkyak ai lam kaba re. Dai ni, Madu Yesu Hkristu gaw, shi hpung a matu shi lit la na re. Hpa majaw shi tsun a, hpa baw hpe shi tsun a ta jang e, Petru hpe shi tsun ai shaloi ten hta e, nang Petru rai nga ndai hte maren, dai lunghkrung ntsa hta nye hkum hpe ngai de na da. Madu Yesu Hkristu gaw shi hpung hpe shi de na re. Anhte na karum ai lam shi n ra ai. Hpung masha ni a gade karum na, galaw karum na, ngai gade ap nawng nna hpung ndai grin nga re, gade shakut na ngai di ai lam n re ai. Hpung ndai hten mat sai, za mat sai re gaw, ndai gaw nalan htu nai daw ma mahaw bu, tsun na lam n nga ai. Moi ndai Catholic hpung up langai mi na i, ndai 1300 aten hkan na, ndai Catholic hpung up langai mi gaw shi gaw, oh, nam kahtawng, nam shim ai shara gaw shi akyu sa hpyi re ai ahkying ten hta, Madu Yesu Hkristu gaw shi hpe ga shaga ai da, nye hpung hpe e bai gaw gap u, nna tsun ai hpe shi gaw, shi chye na gaw, oh, nawku htingnu ndai hten za mat sai, dai rai majaw gaw, nawku htingnu ndai hpe bai gram ra sai, ai, nawku hpawng, nawku jawng ni alu tam la na, nawku jawng hten mat sai, nawku jawng ni hpe bai hkan beng rawm, hpang e shi myit dum wa gaw, oh, Madu Yesu Hkristu tsun ai, nawku hpe, nye hpung hpe bai gaw sharawt u, ngu tsun ai lam gaw, masha law law hpe e, Madu wa kabu gara shiga hpe bai tsun u, ngu nna tsun ai lachyum re, ngu hpe shi chye na ai. Dai ni, hten za mat sai, n nga mat sai, ngu na rai timung, Madu Yesu Hkristu kaw sit shang sa wa jang e, Madu Yesu Hkristu gaw shi hpung de na re ai da, dai ni anhte a myit mada shara lam re ai. Nang n galaw lu ai magam bungli hpe hkum shakut u. Na a hkum hpe nang pyi naw nang n lu gaw de lu na matu atsam n nga ai. Madu Yesu Hkristu galaw na ra ai. Lahkawng, anhte a myit mada shara hpa baw ta? Madu Yesu Hkristu gaw anhte shi a hpung a matu shi gaw kashin kamun kau sai re ai. Ndai Ehpesu laika daw kaba 5 kaji 25, 27 hta e, hpa baw tsun da ta nga jang gaw, dai kaw gaw, madu jan madu wa ni a relationship lahkawng yan a lam hpe nawku hpung hte na shadawn tawn da, dai kaw, la ni e da, Hkristu gaw dai hpung hpe tsawra nna da, hpung hpe tsawra ai, shi hkum hpe nan da, de a matu ap ya kau ai da, hpung a hpe tsawra nna, hpung a matu shi asak hpe ap ya ai da, dai hte maren nanhte a madu jan ni hpe mung tsawra nga mu da, i dai majaw anhte dinghku hta mung madu wa ni tai nga ni grai ahkyak ai yaw, nanhte a tsawra myit hpe e Madu Yesu Hkristu a tsawra myit hte shingdaw tawn da lam re, sacrificial love ngu dai hpe tsun ai re. Dai hpung hpe da hka hte mungga e hka kashin kau ai hte da, jasan jaseng kau nhtawm da, dai hpe shachyoi shapra la ai da, shachyoi shapra la na, agang chyalang hte kapum kapam re ai hpa mung n lawm hkra, chyoi pra ai hte mara n rawng ai, hpung shingkang rawng ai hpung hpe shi hkum nan a matu mara ap tawn da nna, de a matu shi hkum nan hpe ap kau wu ai da. Dai ni, tinang hkum hpe pyi tinang n kashin lu ai re ai. Hpung hpe nang sa kashin na matu, jasan jaseng na matu, na tawun n re. Madu Yesu Hkristu a lit hte re ai. Madu Yesu Hkristu gaw akyu hpyi ga, dai ni anhte hpung hpe jasan jaseng na, shachyoi shapra na, bai kashin kamun na matu. Dai rai majaw, dai ni anhte shinggyim masha ni, yubak ni hte nga ai ni a matu gaw, Madu Yesu Hkristu hpe galoi mung anhte ra nga ga ai law. Madu Yesu Hkristu a tsawra myit hpe anhte galoi mung ra nga ga ai law. Madu Yesu Hkristu a kashin kamun ai lam hpe anhte galoi mung ra nga ai ngu hpe e, anhte myit dum ga. Jahtum hpa baw tsun mayu ta jang e, Madu Yesu Hkristu gaw da, dai hpung a matu shi bai wa na re ai da, shi bai du wa na re ai. Gade a matu, dai hpung a matu re ai da. Dai hpung gaw, ndai Revelation e, Shingran Laika, daw kaba 19 kaw tsun n ta? Dai ten hta Madu Yesu Hkristu bai du wa ten hta, dai hpung ngu ai gaw, num nnan, Madu Yesu Hkristu a num nnan ngu gaw, htoi tu kabrim ai palawng ni hpun na me e da, Madu Yesu Hkristu hte e hkungran poi galaw na re ai da, i, chyoi pra ai, dinghpring ai amu bungli, i, ndai hpe e, ya ndai Shingran Laika daw kaba 19 kaw e anhte hti yu shaloi hpa baw mu lu ta? Dai sagu kasha a hkungran poi du ra ai hte da, shi a num ningnan jan gaw, shi hkum hpe mawn sumli ngut sai rai nna, hpraw tu ai hte san seng ai lachyit nba hte tinang hkum hpe mawn sumli na ahkang shi lu la nu ai da, shing re ai lachyit nba gaw da, chyoi pra ai ni a dinghpring ai amu bungli re ai da, i. Htoi tu kabrim ai ngu ndai gaw, anhte a dinghpring ai lam hpe madun ai lam re da. Dai hpung ndai gaw, htoi tu kabrim ai palawng hpun na, Karai Kasang, Madu Yesu Hkristu bai du wa ten hta e hkungran na lam re ai. Dai ni, la nnan wa, Madu Yesu Hkristu ngu la nnan gaw, nawku hpung a matu bai du wa na re. Dai ni, dai aten ngu ai rai n du dingsa gaw, anhte nawku hpung kaw naw asak hkrung nga ai ni, hpung ngu ai nang ngai anhte ni mahkra gaw, ndai hpung kata hta Madu Yesu Hkristu a kashin kamun ai lam, tsawra ai lam hpe shani shagu anhte shi a asai hte ka-up kahpru rai di nna, Madu Yesu Hkristu bai du wa ai aten du hkra, anhte ni kangka ai hte, sadi dung ai hte, anhte la nga ga. Anhte galaw ra lam hpe anhte galaw ga. Karai Kasang galaw ra lam hpe e anhte hkan kashun la na me e, Karai Kasang shara gaw anhte shara n la ga. Satan gaw Karai Kasang a shara hpe kashun la mayu wa re. Dai rai majaw, Karai Kasang hte daw hkat mat wa lam re ngu hpe, dai ni anhte myit dum nna, KBC USA masat laban kyu hpyi hpawng hta, dai ni anhte Indiana KBC Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung nawku hpung ni, Karai Kasang hta matut na n-gun la ga, hkawm sa wa ga. Dai ni hpung a n-gun ngu gaw masha marai gade ngu hta n re ai. Anhte ni a makam masham gade ram ja nga ai, ngu ndai she hpung a power re ai, ndai lam hta e. Masha gade law ai tim, masha 100 kaba, 1000 kaba nga ai timung, kaja wa hpung hpe e tsawra nna ap nawng daw jau shakut shaja ni gaw, gara nawku hpung gaw timung, 20-25% masha ni chyu sha she hpung hpe woi awn nga re. Madu Yesu Hkristu a sape marai 12 gaw mungkan hpe e nhtoi jaw lu sai. Dai ni anhte IKBC gaw marai 12 hta n-ga anhte nga re. Dai ni ndai Indiana mungdaw kaw mung sha n-ga, anhte America mungdan kata kaw mung, Karai Kasang hpe e npawt tawn da na, Karai Kasang ninghtoi hpe jahtoi lu ai buga hpung ni matut na tai sa wa let, yawng a kasi kaja tai ai nawku hpung mung matut na tai sa wa u ga, ngu na ndaram dai hte n-gun jaw rai sai law, chyeju kaba sai. KBC USA, ji woi makam hkring htawng hte hkrak gaw de da, ginjaw.